ciudad de tela. Empuja, ciudad tranquila, baja, en donde ahora reside Pati, la orejona. Pero qué bueno te está, cerdo. Te lo dije y te lo diré, Olimpia es tu papá, Corina, qué buena estás. Bueno, va a ser el vergazo que te voy a dar. A ver, presten atención. Ella es Gaby, pierde el tablón y será su nueva compañera. ¡Ey, ey, ey, maestra! Yo la conozco. ¿Dónde fue que la vi? Yo la vi por la prensa. Sí, hombre, solo faltó que se dieran uno de lengua con la canela ahí, pero bien rico. Es que salen bien abrazaditas las dos. ¡Pásale, Judas! ¿Ah? ¡Acabo, culera! No jodas, y en el mismo curso. Puta, lo que es el destino. ¡Ah, pura guasabo! ¡Ah, gordo cabón! Por padre le dieron pija al cerote. ¡Andar de bufón! ¿Y cómo te la madre ese cerote, vos? ¡No, no, ya no, en la cara no! ¡Ey vos! Contame, ¿y vos dónde vivís? Ahí en la clínica, donde te ponen culos de silicona, así como los de Nicki Minaj. Yo creo que vivimos cerca, ¿o? ¿Cómo? Yo vivo en los apartamentos de los Altaverga. ¡Ah! ¡Sí, que vamos, te invito al almuerzo! ¿Cómo que no te voy a decir que no? ¡Vámonos, pues! ¡Sa mierda! ¡Me gusta esa actitud tuya! ¡Madre! ¡Puta vos! ¡Yo te envidio a vos! ¡No, qué pija visto tener aquí! ¿Sabes qué? ¡Cambiémonos de vida mejor! ¡Decile a tu mamá que me adopte! ¿Estás lista? ¡Sí! ¡Ya casi llegamos! ¡Ay! ¡Vaya, vaya, vaya, vaya! ¡Suelten el pito, joyas, celulares! ¡Faltas abajo! ¡Ay, otra vez no! ¡Puta viejo! ¡No me si son sátiros los dos! ¡Casi matan de un susto a la pobre hipota! ¿Y quiénes son? Sammy Tata Bo y el viejo fabrica máscaras. Creímos que la canela venía sola. ¡Te cortaré los huevos! ¡Ay! Creo que me cagué. Sí, es que estas cosas atraen a hipotes pendejos, los cuales gastan en esto y me vuelve muy rico. Mi padre es la mera verga de toda tela. ¡Ey, bocanela! ¡Vení, huevo, Ferarius! ¡Ay, puta! ¡Ey, pancerate! ¡Ella es Pati! ¡Hola, ternurita! ¡Ternurita, mi huevo! ¿Qué putas le pasa? Ahí déjalo, yo no sé qué pedo con este. Bien, los quiero los dos, adentro ya. Vos no te hagas la pendeja. ¿Qué me tenés que ir a vender conos? Le dile a tu amiga que te ayude. No, ¿por qué yo? El canelo manda, ese solo es para Dios, pasa. Ya, ¿qué? Seguime vos, después te cuento lo del negocio. ¡Culera! ¿Qué te pica? ¡Y no se te entoja también un caramaño! ¿Sabes qué? Mejor voy a ir a sacarle el aire a la porqueta del vecino. ¡Vos, hijo de puta, vení! ¿Se cree ese hotel cerote vos? San Andreas. ¡Pucho! ¡Pero qué buena hartada la que me di! ¡Ah, sí! La Vilma es la que cocina bien clase. ¿Y quién es Vilma? ¡Ah, sí! Es la que lava la ropa, trapea, barre, limpia la mierda del gato, baña el chuco de mi hermano y... la que te lava los calzones cagados también. Eso sí que te faltó decirlo. Gracias, Vilma. ¿Es cierto eso? ¡Sí! ¡Ay! Discúlpeme con perga, pero... hay dos cerotes allá afuera que están preguntando por usted. ¡Ey! ¡Mira, ve! Si son los de Azteca, decirle que no estoy. ¿Y cómo así? ¡Ah, sí! Es que debíamos el sillón. ¡Ay! Y yo me cagué en él. Lo pagamos ayer y estos siguen jodiendo y jodiendo. ¿Neta, vos? Dicen ser artistas y quieren verlo en persona. ¿Y si uno de ellos es Gabumán? ¡Y con Papadí! ¡Ay! ¡Qué otro pedo! Con que no sean traperos está bien. Vos vieras al Zulga cómo hablaba de las mujeres que andaban en hilo dental. Raputia. Jejeje.
Don Verga, es un honor en conocer al más mera verga de Tela. Es un gusto para mí. Mire, mire, Don Verga, yo hago cuadros bien mera pija para interiores. Y yo soy el más maceta para tocar la trompeta, solo mire. ¡Ay! ¡Que la toque con el culo mejor! Ya basta de puterías. Ya es suficiente. Muchas gracias, pero ya será la hora de volver a la tienda. ¡Largo o le corto los huevos! Venga, muchas gracias. Gracias, gracias, muchas gracias. Ay, muchas gracias. ¿Lo llamará? Ya, ya, ya basta. Ya, fuera vaca. Largo, fuera. Oye, tu verga, no olvides llamarlo. Llámelo. Ya, ya, fuera vaca. A la verga. ¡Puta! ¡Qué calor! ¿Bien? Es la hora de hacerme más rico. ¡Ay, viejo! ¡Vos, hipote! ¡Gracias! ¡Ay, a vos! ¡Chupa, chupaleta! ¡Pendeja! ¡Ay! ¡Qué mera pía! ¡Yo me lo llevo! ¡Oígame, don Verga! ¡Yo me lo llevo! Este te cuesta 100 vallas, pero si quieres te lo dejo a 60. Ese sabor está bueno, ¿verdad? Yo lo llamo choconegro salveño. Y está bien ricolino, pero ¿por qué me duerme la lengua? A ver, ¿el que sigue? ¡Ey, ey, doña! ¡Que quiero chichi! Vaya, tomamos hipote. ¡La culera! ¿Qué fue? ¡Ey, vos, te pasa algo! Yo no sé qué pedo con este cono, pero tiene algo que hace que me duerma la lengua. Ay, tiene hojas de coca, vos. Oh. Bien, cambiando el tema, te voy a contar algo. Mira para ahí. Ah. Muy bien, ya dejémonos de fajas y vamos a vender conos encocainados. Vamos a poner bien mustro a la gente. Oye, ¿y esto es legal? ¿Confías en mí? Sí. ¡Me llevo la cara de tu abuela! ¡Mil vaya por chistoso! ¡Date la mierda! ¡Ey! ¡Apúrate, vos, no seas la pija! ¡Espérame, vos! ¡Ah! ¡Esa puta! ¡Culera! ¡Pero qué tumbado! ¡Sí! ¡Lo sé! ¿Lista para vender? ¡Démosle viaje, pues! ¡A la verga! ¿Y vos cuál es tu pedo? ¡La carretilla de aquí nadie la mueve! ¿Cuál es tu joder? ¡Ni pija te hemos hecho, no jodas! ¡Me desechaste igual que a un cerote! ¡Ya quítate si no quieres que te quite de un patín! ¡Fuck! ¡Que no quiero! Ya, ya cálmate. Aliado, no te ves lindo. ¡Linda mi anaconda, puta! ¿Ah? ¿Sabes una cosa? Busca quien te pise. Y además, vos sos adoptado. ¡Ah! Si tanto te gusta Patty, ¿por qué no le das un hijo, puta? Sí, es que ese cerote te cae mal porque piensa que nosotras dos somos machas. Sí, pero los de adoptados no se lo hubieras dicho. Mira, ya olvídalo, que busque quien nos pise. Vamos a drogar gente, digo, vender conos. ¡Sí, vamos! Compa, ¿qué le pasa? Deja la chaqueta y tome más calcio. Ajá, sí, sigue así. Dale, que te voy a dar vuelta. Ah, sí, si vos bien sabes que tú lo fundiado no tiene dueño. Ay, cómo se me antoja un furloco en estos momentos, ay. Ay, quiero una caguama. ¡Ey! ¡Ey, ey! ¡Esas son las pisadas de ayer! ¡Ey, a ver! ¡Les voy a poner el balde! ¡Ya vas a ver! ¡Sí! ¡Ya van a ver! ¡Las voy a agarrar y las voy a vender a los turistas! ¡Sí, pero vas a ver que si caemos de chulo nos vamos, vas a ver que nos vas a hacer! ¡Ey, ey! ¡Mira, fíjate! ¡Es el que llevan, ve! ¡Ah! ¡Oh, amigo! ¡No te harán más vaya por los bonos que por ella! ¡Oh! ¡Aquí me desquito lo de ayer! ¡Vaya! ¡Pero qué buena brisa! ¡Ey, vos, Canelita! ¿Me vas a ayudar o qué? ¡Ay! ¡Es el día del plátano! ¡Sí, señor! ¡Ah,
vuelto. Sí, señor. Vaya, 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 cuernos mágicos. Lo van a poner bien monstruoso. Aparte de eso, le sirve como Viagra. Venga, venga, por su Viagra helada. Ey, ustedes, denme un Viagra, digo, un cono. Ah, ¿el qué, señor? Ay, se me zafó, denme un cono. Ya, de volada lo hago. ¿Dónde te va? Vaya, tome, para la guada. ¿Qué basura sos, Canela? Sí, ya vas a ver, aguada, te voy a dejar las nalgas. Ah, sí, a saber cómo, las nalgas son las que yo le voy a morder. A ver, yo quiero fresa para la teresa. Ay, sí, ya, de volada. Despacio. Bien. Duro, como mujer grande. Vaya, tome su chupaleta doble cabeza. Oh, ay no, qué cagada. ¿Y si le cobro 5 vallas por media cabeza? ¿Será que el trabajo de la dintona peligra después del cagatal que hizo? Canelo, vos no te hagas, yo sé que le querés entrar a la orejona, ja. ¿Será que estos dos están pensando en robar los conos encocainados? Ey, y vos, Dulce, ¿qué putas haces aquí? A vos nadie te llama acá. Ve, ya andas donde quieras nomás. Andate a la verga, aquí nadie te quiere. Perro.